Hello, tuni in ah leitung bup a om Chum mi khempeuh, Zo mi khempeuh le AZ mi khempeuh na khut taklam uh kong len hi. Tun laitak ka gamna pen hih lai santak ah Agape Assemblies of God Maryland, Washington DC area sungah om in ah, hih lai-ah Pastor Sangpite nupa le pawlpi upate tawh a biakinn en a a pai hi ung. June kha 13 ni in ah Pasian in ah Mangkangte khut sung panin ah tavuante ap in ah, phuanpuai, khau suktanna ci ni ei, grand opening ei takin kibawl in ah Mikang District makai, hih lai santak ah Maryland District Presbyter te khawng tawh kituai in ah, tua lai zong kei zong va kihel kha ka hih man nakpi takin ka lungdam hi. In ah hih biakinn pen hoih cih takin hoih in ah, a signboard mahmah zong en leu cin hih lai santak ah Agape Assemblies of God kici in ah, hih kim ah a om Pasian nasem, Pasian a it thum mi khempeuh in zong hih biakinn signboard na en un la, na pai un la, a limna na na ceppih un, na kikhawm un cih zong hong gen nuam hi ing. Nakpi takin a lungdam in ah, a lamdang mahmah a piang ngei lo thu, cikmah hun ah zong a piang ngei lo, ka theih ngei lo. Mikangte in a biakinn a hong khong piak, Zomite hong khong piak giap cih pen lamdang sa ngiat cing maw. Kei bang lungdampih lua ka hih manin ah a na pai hi ing. Tutung a ka paina zong Zomi AZ kipawlna siate gambup aiawh a kei a va kihel thei hong suak in, siate zong ut lo, kuamah om lo, ut tek un. Vai tuamtuam tawh kituak ngeingai ahih manin hong pai thei lo uh hi. In ah ahi zongin ah amau zong inntekte in zong nasia takin ah zindo in ah vok, bawng, ak, aktui, mah tawh nasia takin zin hong do in ah nuam kisa mahmah hi cih tuate zong pulak ni a. Biakinn pen hih lai-ah en phei dih ni ei. Hih lai-ah biakinn pen hih hi in ah, ta inn sitset hi ahi, biakinn pen maw. Ta inn sitset hi in ah, video camera tawh bang tawh, CCTV tawh vek a kituah gai sitset in ah, Maryland hih Baltimore City sungah a khualai zang pen pen munah Pasian in ah Zomite biakinn thak liklet hong pia ahih man nakpi takin lungdam hang. Hiah siapa pen Pastor Reverend Sangpi hi in ah, a zi pen Pastor Sian No hi. Cih tu teng ken hong pulak nuam ing ei. Topa in ah a pawlpi phungvuh hen la, hun khat tak ciang ah nasia takin ah pawite zinte do ziahziah Topa min a phat khawm thei dingin Topa in thupha hong pia ta hen aw. Amen. Halleluiah. Agape itna tawh hong it a na lianpi hong sepsak i biak Pasian tungah lungdamna i ko masa hi. Takin ah lungdam hi hang, amah hong lungdampihnate hangin zong angtang hang bek tham lo in ah, Bowling Green, Kentucky panin ah Sia Stephen Khai, ama i pawlpi ahi zong, mimal ahi zong le ZAG President ahihna tawh kipawlna aitang in ah hong pai in ah hong lungdampih ngiat, ama mimal in ah hong uap ngiat, kipawlna aitang hong uap ngiat ahih manin ah nakpi takin ah angtang le lungdam ngiat hi ung. Bek tham lo in ah Sia Dopi, Sia Dopi zong Florida panin ah hong pai in ah amah hong lungdampih ngiat ahih manin ah Sia Dopi hangin zong lungdam ung. Bek tham lo in ah hih Maryland kim a om Pasian nasemte pawlpi 15 bang a kisam hi in ah, tua sungah Pasian nasemte hong kim dimdem in ah, pumpi bek uh hi lo in ah, certificate tawh ahi zongin ah, lai-ip tawh ahi zongin ah, panlehna tampi tak tawh hong lungdampih uh ahih manin ah nakpi takin ah ka lungdam hi. Topa in pawlpi kim thupha hong pia hen la, mimal kim thupha hong pia hen la, aw, hih lai-ah thupha a kituak kite no pawlpi no mimal tawh zong Topa in hong luksak ngiat ta hen. Florida, New York panin ah, New York, Buffalo, New York panin zong meltheihte hong pai om in ah, Pasian it in hong pai in, eite hong it in hong pai hi. Nakpi takin lungdam hi. Tua ciangin ah Pennsylvania PMCC pawlpi panin zong van tawh hong pai uh in ah, 20 dektak bang hong pai uh ahih manin ah nakpi takin ah angtang le lungdam hi hang. Kim le paam panin a tuamtuam panin ah hong paite khempeuh nakpi takin ah ka lungdam hi. Hih tungtawnin ah Topa nasepna lianpi mu ahih manin ah i lungdam mahmah hi ci hong gen nuam ing. A diakin ah hih biakinn hong pia pastor pa in ah hong gen kammal khat le nih thupi ka sak om in, bang ci hiam cih leh, hih biakinn pen, hih sunga nate ahi zongin ah kei a hi lo hi. Kei a ahi lo bang hangin ken kei a ding koih ding ka hiam ci-in ah a ngaihsutna le hong piakkhiatna haksa sa pipi mah, it pipi mah le sum le pai tawh zuak ding hi lo, tampi tak man ding ahi zongin ah, tua bangin ah Pasian a ahihna tel ahih man Pasian a pia kik hi. Pasian min kiphat nadingin ah deih ngiat ing, Pasian min a kiphatsuak na deih ngiat ing ci-in ah hong piakkhiat ahih manin nakpi takin ah a lungdam huai hi. Hong gen den thu in ah bang hiam cih leh biakinn hong piakhia pa pastor pan bang ci hiam cih leh, keep telling your people about Jesus. Na mite uh kiangah Jesu thu gen tawntung ci-in ah hong vaikhak hi. Tuni in ah i gen tawntung ding bang hiam cih leh Jesu thu hi. Hih lai munah Jesu thu hong hotkhiatna thu kigen tawntung ding hi. Topa hong gupkhiatna thu kigen tawntung ding a, Topa nasepna lamdangte kigen tawntung ding hi. Ama nasepna lamdangte kimu ding a, dam lote in damna ngah ding a, suakta lo mite in suahtakna ngah ding a, lungsim kihente ading kiphelna mun hi ding ngiat ding hi. Tua ahih manin nakpi takin lungdam hi hang. A thakin ah a lungdam huai mahmah thu khat bang om lai hiam cih leh Topa thukimpihna tawh hih lai munah pawlpi min thak zong Topa in hong pia hi. Agape Assembly of God kici hi. 13 ni a kipanin ah i pawlpi min pen Agape Assembly of God kici ta hi. Halleluiah. Hih zong Pasian thukimpihna tawh pawlpi bup in ah za a za kithukim bek tham lo in ah district a ten zong hong thukimpihna ngiat uh tawh district pan ah hong honsak le kipsakna hong neihsak ngiat uh hi. Angtang ngiat hi hang. Hih hangin zong Topa vanginna kilak hi ci-in ah lungdamna kong ngah leh lungdam hi. Nakpi Topa in thupha hong pia ngiat ta hen. Lungdam mahmah ei Topa. Halleluiah. A masa in ah Topa hoihna pulak masa nuam hang. In ah hih tua tungtangah ka lungdamna thu pen a masa penpen in ah zong hih biakinn hong piankhiat theihna pen Pasian nasepna lamdang hi in ah, tua bek tham lo in ah hih Pasian nasepna lamdang pen hong kizomto in ah hih lungdam kohna pawipi ah Topa in ah a nasepna lamdang mah hong musak in ah i upmawh loh zah dongin Topa in ah hong ompihsa ing. Amen. Tua bek hi lo in ah biakinn hong piate ahi zongin ah Mikang sia hong huhte ahi zong hong kim dimdem in ah, tua ciangin ah Pasian nasem Maryland pan ahi zongin ah a tuamtuam panin ah hong kim dimdem in ah Pasian nasepna lamdang tak mu in biakinn dim bek tham lo in ah a pua ah mandat kilamna ah zong dim zihziah in ah a nuai ah zong dim zihziah in ah hih dan in ah i kilungdampih ziahziahnate ka muh tak ciangin ah i ki-itnate pen, Zomite i ki-itnate pen thupi sa ing. A lungdamte kilungdampih khawm in a dahte kidahpih khawm in ah tua ciangin ah sep ding om bangbang zong i sawl ahi zong i sawl loh ahi zongin ah kihuh ziahziah a kitangsamna munmun ah ahi zong minam dangte tawh ki-om khawm ahih manin ah a kitangsamna munah sawl kul lo in ah hih ziahziah cih ka muh ciangin ah Pasian i itnate zong kilangsa ing. Nakpi takin ah lungdam. A khual a tual pan ahi zongin ah Maryland sung panin ah ahi zong pawlpi tuamtuam panin ah siate bek hong paisak lo in ah a group group a i kipainate hangin ah zong nakpi takin ah lungdam, Pasian hoihna mu to hang cih ken a tomin ah hong pulak nuam ing. Hong pai mimal khempeuh in ah zong Topa hoihna ngah ngiat henla hih ama nasepna lamdang hong sik mimal kim in ah zong amau hih innkuan sungah a pawlpi sung vuah Topa in ah hong piaksak ngiat ta hen. Lungdam ei, Topa thupha. Three. Hello, hello. A masa in ah Pasian nasepna lamdangte hangin ah lungdam kohna tawmkhat gen nuam masa ing in ah hih lai munah om theihna pen Pasian nasepna lamdang hang hi in ah lamet het lohpi Pasian in ah kammal tungtawn in ah a piang thei lo na khempeuh piangsak thei Pasian i neih man in ah hih lai munah biakinnpi thak Agape Assembly of God biakinnpi thak Pasian in ah ama nasepna lamdang sungah hong kihel a maipha sungah hong nungtasak in ah hih ci bangin ah lungdamna gen thei ka hih mah a masa in lungdam thu ngen masa nuam ing. Hih sungah hong panpih, hong nuampih, hong lungdampih ahi zongin ah sum le pai ahi zong, tha le ngal ahi zong panpih, sanggam u le nau, kim le paam, a nai a gamla pan kuamah ciat ka lung uh dam mahmah, hong lungdampihte khempeuh tungah zong Pasian in ah no i hong lungdampihna uh le na thang uh na tangte uh ama hoihna tawh thuk kik ngiat ta hen cih ngen nuam masa ing. Tua ciang hih biakinnpi pen lungdam lua ahih manin ah honna nei nuam ci-in ah June kha 13 ni-in ah biakinnpi honna kinei a, district pan makaipite ahih leh Zomi AG pan ZAG pan, MAG pan, Myanmar AG pan hileh makaipite zong kihel thei. A diakdiak in ah Zomi AG sung pan Reverend Doctor Sia Stephen Khai zong Zomi AG aitang in ah kihel thei in ah, van le na tampi zong puak, lungdam mahmah in ah, sia dangdang pai khempeuh tung zong ka lungdam mahmah. Tua banah hih Baltimore, Maryland sunga pawlpi tuamtuam pan zong pawlpi kim, siate zong pai kim tek in ah, van le na certificate laipite zong pia, sum le pai zong tampi hong pia in ah, koten lungdam kong koh ding uh ka kam un zong cin lo in ah, tuate khempeuh nong piakkhiatnate, nong kipiakkhiat, nong lungdampihnate khempeuh Pasian in kiciangtan lo ama hoihna tawh tuam ngiat ta hen. In ah hih sungah thupha tampi om in ah, mihingte lam pan piang lo ding hi, ahi zongin Pasian ading na khempeuh hi thei hi cih mah bangin ah, sepna bawlna, nek le dawn, ahi zongin ah, ko lam pan a mi bang tam khol lo hi mah ta leng mate Pasian tha mah in hong zawhpih in ah, sepna bawlnate hong nuam tak le lungtai takin ah, zin le leng Pasian Kha Siangtho mah in hong ompih zin le leng kido to in ah, tua sungah zong, sa hong rawh, sa bawng, bawng a min in ah bawng nih kipiakhia maw, vok khat, ak 20 cih bangin ah kipiakhiate zong mate tuate tungah zong, hih panin ah lungdam thu ngen phapha nuam ing. Nekna dawnna sepna bawlna khempeuh Pasian hong zawhpih in ah, ahi thei hong kihel thei khempeuh a nai a gamla pan nong lungdampihna uh, na bei uh, na thatang, na zungtang khempeuh, na hun khempeuh. Halleluiah. Topa min thang masa ing. Topa in ah hih banga biakinn pi hong piak nakpi takin ah lungdam ing. In ah hih tengah biakinn ah i ngah a kipanin ah i thatangte zong, i neihsate zong, mataw, mimal kim khat ciat a neu pian pan a lian pian dongin ah i kipiakkhiatna, i sukkhiatnate hangin ah Topa in ah natna satna zong hong pia lo, tawlna zong hong pia lo in ah, nopsak semsemna hong pia maw. Tua zong Topa tungah lungdam ko masa ing. A limlimna i biakinn pen a khawnkhong a hong kipia ahih mah bangin ah, a om lopi panin ah Topa dingin ah mate, i piakkhiat ding zong hong om lel maw. Cih dan in ah nakpi takin ah lungdam, i biakinn tawh kisai pen i ngah a kipat tuni ciang dong man ngen lo a thatangte khempeuh zong kuan mimal kim tungah zong nakpi takin ah lungdam ing. Tua ciangin ah, dan hong ni dongin ah biakinn kong honna dongah zong upmawh sangin ah mi tampi tak hong pai in ah, kuamah zong a sata leh zong ciah khia lo in ah, nakpi takin ah mi khempeuh zong lungdampih, tuate zong nakpi takin ah lungdam ing. Tua khit ciangin ah an huannate a kipan Pakhai, Puno, Haupau a kipan, hiah, U Bawite a kipan, U Lunte a kipan, thatang hong si ngiat in ah man ngen lo, bek khat zong man ngen lo in ah a khawnkhong in ah hih biakinn sungah huhna vive tawh kidim in ah a tung a nuai puahnate a kisam khempeuh Topa in ah kuamah thatang khat zong man ngen lo in ah, a ka pe itna tawh hong it ngiatin hong sik ngiat ahih manin ah nakpi takin ah lungdam ing. A sem mimal kim khat ciat Topa in ah a zah tampi thupha hong pia ta hen. Lungdam. Amen.